резолюцияны бир пунктун къошайыкъ. Къарачай газетни тукъум тамадала джаздырыргъа. Мен понедельникде огъуна подписаться этеме. Бюгюн ма былайгъа джыйылгъан тукъумланы списокларын мен тапдырырма редакторну тамадасына, Ёзденлени Альбертге. Энди джыйылыуубузда бир джокъларбыз, ким джаздырды, ким къалды. Былайчыкъгъа бир неме къош, газетни редакторлары. Ала ол сагъатда бизни тилеклерибизни да джаза турурла. Аллах айтса. Бир да, Кемал, къалгъан джашларыбызда группада телефонларыгъыз барды, ватсапларыгъыз барды. Манга ийигиз болгъан предложенияларыгъызны, резолюциягъа да, неге да къошхан этербиз аны. Аны бла тохтайбыз. Энди Аллах да разы болсун, бек ариу халда барды джыйылыуубуз. Алай болгъанлыкъгъа, джашауда кемчиликле былай ариу тюйюлдюле. Бюгюн тансыгъыбызны алдыкъ, къууандыкъ бир-бирибизден, сёлешдик джылы бир юйюрча. Алай а ма ол мурдарлыкъ ишле, ма ол хылымылы ишле, дагъыда тутуб Министерство образования джаулукъ къысханса деб классдан къыстайды да, а школда не бола тургъанына къарамайла. Ол директор школаны, ол учитель не къысталмазгъа керекди? Ма аллай къаты ишле барла, къаты сёлешимлик ишле барла. Алайды да, мен, исполкомчула да разы болугъуз. Биз Борисни, Борис Анзоровични ол сагъатда тышында болуб, аны бла чакъыралмай къалгъан эдик исполкомгъа, билесе. Алайды да, энди джолну бардырыргъа и ары дерин да бизни бла группалада ишлерге, МВД-гъа чыгъаргъа да, властха чыгъаргъа да, ма былайда разы болугъуз, голосовать этейик да, Борисге ол полномочияны бардырсын. Биз, ма не айт десенг, мен уллума да сенден, дядяма сеннге, вот мен не айтханынгы этген этерикме. Аны кибик барыбыз да этген этерикбиз. А сен ары чыгъыб, любойубуздан демингили этериксе, оноу сынамынг да барды. И патриотлугъунг да барды, ненг да барды юсюнгде. Вот джашлыгъынг да барды, алтын. Аллахха шукур. Разы эсегиз, тохтабыз да. Борис Анзорович, мындан ары сен бардыраса, мен сени помощнигинг, если. Хамитге не айтасыз? Ма, тур да кёрюрсюз. Патчаланы Боря. Борис Анзорович, аны сиз джолну джаш болду, болду. Анзорович деб болмаса керек. Шараф деб. Азнор дерге керекди. Боря демезге керекди, Борис бий дерге керекди къарачайча. Вова демезге керекди, Володя деб да айталла Къарачайда. Но джамагъат, бир кёб адамны айтыры бар, барынгы да айтыргъа. Просто кесигиз алыгъыз. Мен анга дери олтураллыкъма сизге. Ну, Джабгаланы Биберт хаджиге сёз бермесек, просто ол мени тюерик. Микрофонну бер. Биберт хаджи, чыгъып айт. Ишлей, ишлей. Ишлейди. Джамагъат, ассаламу алейкум барыгъызгъа да. Аллах разы болсун. Мени бир аурууум ма бу джыйылыу эди да, ма муну джыйгъанлагъа Аллаху Тагъала рахатлыкъ да берсин, насыб да берсин, къарыу да берсин. Кёб джашагъыз барыгъыз да, ма аллай джан аурутуб келгенсиз да. Мен ма мындан ауруб тура эдим да, ма бюгюн энди языб, спокойно джукъларча болдум. Джамагъат, мен да сёзюмю алай кесе аллында айтыб къойгъан кишичик тюйюлме. Меннге салыннган затны мен ёмюр динни тындырмай къоймагъанма. Средняя Азияны, ма не Батчаладан, ма не арада мени бир къарнашым сёлешди да ма бусагъатда. Ол бир да тюз сёлешген, тюз адамды. Ол бизде уллу къуллукъда да ишлеб тургъанды, сау болсун. Мен нечик айтама, самый эм алтын ауругъаным олду, аурууум. Ма алайда Аллахха махтаула болсун. Ма алайда бизни районубузну тамадасы Байрамукъланы Рамазан деб барды. Майна алайда олтуруб турады. Аллаху Тагъала, Аллах Рамазаннга къарыу да берсин, кюч да берсин. Миллетни тилин, динин, джырын, кюйюн, барысын да хапарда айтылгъан этеди да. Ол меннге ма мындан алда 6-7 джылны алгъа чакъырыб, ма былай да ма былай, ма былай да ма былай, ма былай да ма былай деб да, бир къура бир ансамбль, деди. Мен да болушурма санга, деди, сау болсун. Болушхан да этди. Къалгъан джерледен кёб тилеб ачха да алгъанма, кийим да алгъанма ол ачхагъа. Кесими джанымдан да 120 000 сомну салгъанма. Кесими джанымдан. Мен аны махтаугъа этиб айтмайма. Махтау салыб айтмайма, махтаугъа ол неме тюйюл. Мен да несчастный пенсиячыгъымы джыйгъанчыгъымдан бергенме аны. Сора Аллах игилик берсин. Былай миллетни барысына да былай бир кере былай бир тёгюлюрге. Ма ол джырланы барысын да эски джырланы этгенме. Мен, Аллах айтса, Доммай ууунда древний джыр, бир-эки деб, 3200 джыл болады анга. Доммай ууунда. Аны малкъарлы джырлай эди Омар Отаров. 1000 ошибкасы бла юсюнде. Анга махтау берилди, ауазы ариу болгъанлыкъгъа, хар джырында талай ошибкасын тутханма мен аны. Поэтому ол да ошибкаларын тюзетирле, кеслери тюзетсинле, Малкъарда джашагъанла. Биберт хаджи келин алгъанны юсюнден. Келин алгъан.